Tac. Ouais. T'as le chrono, il n'y a plus de lumière. Donc, tac. Dès que le chrono il passe. Voilà, attends. Non. PA. Tu m'avais pas vu derrière la vitre? C'est toi qui as cassé la vitre? Non, c'est. Hein? Ah, si. Tu veux charger? Bah, je vais pas charger. Au 2, au 2. Ok, moi je suis prêt. Pour les autres, c'est prêt? Bon, bah, on est prêt. Top, c'est parti. Les gars, surtout, s'il y a un contact, ne tirez pas. Vous appelez, vous dites votre position et j'arrive, ok? Vous êtes situé où? À l'autre entrée? Ok. S'il y a un contact, je vous le dis, vous vous ramenez, ok? J'arrive. Je répète, j'arrive. Thomas, je suis derrière toi, à ta droite. Shoot. Contact, contact. Out! Out! Je sais pas, c'est moi qui avais fait ça? Ah bah je sais pas mais ça a cassé. Ah, mais c'est. What? Je suis out! Je suis out! Tiens, t'en prends un truc. Ouais, vas-y go. Je suis out, moi, je suis out! Attention! Attention! Ok, bon, bah, je suis prêt alors. Je suis opérationnel, les filles. Pas bien retirer, je répète, pas. Je filme! Ouh.
Recharge. Fabien, tu fais gaffe, il y en a un là. Ok, j'ai eu. Tu rentres, tu me nettoies les pièces en bas là. RS. Caméra? Non. Non, c'est- Le tien il est important. Ça shoot. Il a pas crevé. Où qu'ils sont? Ils sont où les méchants? Oh, dans la tête, excuse-moi. D'accord, c'est bon. Ouais. Non, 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 non. Il est où le drapeau? Il est par là. C'est Taz. Attends, je... Ouais, t'inquiète pas. Ouais, attends, c'est moi, je filme. T'inquiète pas. Oh la vache, ça siffle, bordel. Ah, grave. Mec, à côté de la merde à thèse. Ah, C'est quoi? C'est son caleçon? Oh. Ah ouais, il tire dedans lui. Bon.
pose mon AK par terre. J'ai fait toutes les portes, j'ai pas trouvé l'escalier. C'est là, regarde. Ici. Tu veux que je fais Ah! Oh putain, l'enculé! Attends, vas-y. Voilà, voilà.